Bumei o, Maharaj. Wangne yapu hatüopa fellowship dedication program jongpu, üshange, yongpa woyange, jempu, Mekinopa Laikan, Christian kahta meilan. Hatüo tiapu fellowship jaolak jingne, moilan üyin ümei, hipak ümei, shu peilan, Yopnok lelak convener üte phayangki, hatüo nyoya. Ongne, kahnyak epatte, kahnyak tipu te, taowe jon te. Taowange, yong, hei phei, hatüo wall shongyange, topu hatüo tissue noi ma yeng ngaiang, yeng phei nu. Tao lan, ten, tao, lem, kan, jon ngohpa, tenyih jam, üte, hatüo mei te ngailak, hatüo nyoi pa hai. Yo mei te ngailak jingne, Ka, hatüo yopnok wilak jingne, teman first meeting. Temok me jingwangke, temok me, 2022 February 4 nyih jingyange, hatüo yopnok-a hangke ka, jingwange, meeting yahyange, 80 by 50, ülao te jik te hangke yah she shoyangki. Taophei jamme, shenge yin, hangke jon ta, hangke yah ha she, meeting yahwante shenge yin-a, 50 lakhs ka shai she pune, maya, 1 crore-a, pune, maya, she shenge yin pune, mo pa taiyange, hatüo, iye fasting yange 50 lakhs ngoilak jingne, nonok tan te jam category wise. Wangpa te 25,000, ishipa 15,000, lümshupa 7,000, tümpa khongte 2,000, sheyange, hüke shaiyange, 50 lakhs ngoilak jingne, iya, teman, wangpa ni hüke jemnang, wangte. Hüyange, lümne puwang. Hatüo me jam, hatüo me, hei road ko in shoyang phei jam, ünyu, ümei wilak ja she, mo, ümei jam shei kai. Ünyu mo tapu tong wilak ja she jam kai, shei kai. Teman-a hüke, yo, ma, yu, na hüke, moi. Em, kai, moi, mi, mo, te, ma, mo, ji. Sha, hüke we tai me, sha audit report me e jaipu, 2 crore 6 lakhs something e jaipu. Budget ta hangki pha ta hangki e. 150 he tem ba hangki ngai shi. Kong ye tong pu lam te. Yang we hatüo me lam lam lam. Yong a kong budget phei moi, she kong she te ngai te shi, yang we tao phei moi. Hatüo boundary wall, protection wall, tao apha ma, nu ko ma je ta, ka ja wall ka ma ka ja she mu. Ta lu ma, hatüo wall pha ma ne. Tao kampong, yang yong mei ji, ka ta ni, feeling na nang lu ma. Hei, boundary wall hei, side drainage hei, latrine bathroom kipu, transformer fitting. Kipu lam lam e outside pu ngai long long de, kanang de hei 2 crore 6 lakh hei ki pan. Yopnok ko 80 by 50. We ha, itin nang, ayang we. Yen tok tok lan tam len ne, kata.